Lemaasai airorokita intae pookin, nanu Evelyn ene Mukulat, niliwamis, nilienda likizo nimerudi. Ore emada naata taata, naa nchere ejoitoi kazi ni kazi. Lemaasai, kajo eyeyio mugie. Mikintoki amenaa nkasin. Etii tadii eraha e Kiswahili najoito mchagua jembe si mkulima. Enkai enyor irmaasai ategel inkasin. Enkai tadii kenya ake duo naitabaya iyiok inaalo napoitoi kake lelo ake ishili inkasin nekimeniho. Etii inkasin namen irmaasai mee entoki torrono taduo naleng kake ore ninye point naata taata injo ake duo alimu ajo etii nkasin naatanare mikintoki amenaa. Yiolo enkasi niyiolo ajo kimbung'aki tenkang nitoti inkera inonok nikimbooki inkishu teboo mikintoki amenaa. Mataas nikiyas ometabau kenya ina sidai niyieu oltung'ani. Amu ore taaduo meemulugi hata inje esujita iyiok ina toki mpaka iwasomi. Nepu iltung'anak wa elimu enye kutosha. Etii nkasin nemikiyieu nikias. Sasa etagolo ena maisha naleng amu ore ena maisha nikitii kuna olong'i ene mpisai ake. Sasa enikintoki ayau ina kiti shilare onkasin maasita ena torrono, mayieu ena akweniyieki. Kinteseka taa, kinteseka taa nenya nkera ang esumash abaraki. Mikintoki amenaa nkasin. Maeshimutu sii inkasin naasita irkulie tung'anak. Mikintoki apik ormena atua kuna asin enkaji e yeyio amu tenikimen tadii aiko nejia nemekibaya ewueji nikiyieu nikibaya tena maisha. Maishimutu enkasi naasita oltung'ani metaa ajo torrono enatiu aja mpaka ometegelu ilo tung'ani ina asi naasita ina maana nche meeta enkae option. Ncho etapong'o oltung'ani enkae asi naas pii neesita. Kwa hiyo mikintoki amen inkasin naasita olikae tung'ani. Matapal ormena tialo nkasin naasita irkulie tung'anak. Maeshimutu enkasi e kila tung'ani. Amu miyiolo ajo kiasi gani ibung'akita ina asi oltung'ani enkang enye nitotioki inkera enyenak. Mikintoki amen inkasin naasita irkulie tung'anak. Enkasi ake enkasi. Meeta ajo torrono kiasi gani kake kiingisakita enkipato. Ore duo sii enkasi naji kintotiokito inkera nibokito nkishu teboo amu imirita nimiata enkae toki nidutie taasa lemaasani matukurroto. Mokure taa kidip ele maisha enkiteng openy. Idimu ele maisha metaa iwueni oltung'ani enkiti asi niponie inkishu niata. Kwa hiyo katika ina mkakati mikintoki amen inkasin naaponu mbele ang matang'amutu nikiyas nimikintoki aitharau likidol eesita nkasin naagolo amu naasi sinche ninche etumokito ataas. Kwa ilo waso tanai nanu taata aata amu elee etii ormena sapuk naleng atua isiaitin tiatua irmaasai nchere etii irmaasai inkasin naameni irmaasai nimidimu ninye aisudoitie kitodolu oltung'ani ajo emeni enkasi naasita olikae. Mikintoki amen amu enkilang'ata itumiita iltung'anak. Metii enkasi nalelek tena dunia. Metii enkasi nalelek tena dunia. Egoli inkasin pookin. Ore enkae toki nayieu nairo kuhusu nkasin, itu kiti rorei oji meesita enkitok ai enkasi ang ake etii. Lemaasai. Metii enkitok natii ang nemeesita enkasi. As a matter of fact, egol ninye nkasin ang kuliko nkasin onkopisini. Kinyiototo oltung'ani tangu nekenyu omemuto. Suja nankan, tigila nankan, teyieriho, ntotio, yanda nkera e shule, Taramatiho. Nchimiano omemuto tooltung'anak odupa taa enkitok nadupa atajoito tine, mee enkitok hovyo hovyo. Melelek enkasi oonkituak. Kwa hiyo njo pikintoki aadol inkituak ang etii inkang'itie, ore ake entoki naitofautisha enkasi naasita enkitok tiang wenaasita olee tosero naa empisai. Amu ore inkasin naasita inkituak tiang nemepuoito inkasin onkopisini melakitae impisai. Ina toki naitofautisha wenkasi naasita olee eloito ninye auluo niingiza impisai. Kake mee imaanishita meesita ina kitok enkasi, eesita ina kitok enkasi tenenagol naleng. Ncho ninye ore enkolong nitu ilo oltung'ani enkopisi paa ang itii nina olong inauru alang inkolong'i nishomo enkopisi kwa sababu inkasin natii atua inkang'itie. Kumok inkasin natii atua inkang'itie. Kwa hiyo maishimitu inkasin pookin. Oloosisho tiang, oloosisho te mjini, enkasi ake enkasi. Nawapenda na muwe na siku njema. Peace.